guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. You were one of the top fans of Umengmai Talk Show. Eno ya e yene we, e platform na na yo gbo. Because e platform na, e we na wa support. Ege me ya sare Monica we ya view body the rest people. E platform na we na wa e go wa godmother the platform na. Una former godmother looking for godson Bola. Because he got a webo. Then he got a webo. Philo, Sikadian. Well, when sperm donators. Now donate the sperm in the whole universe. Oh, you think I will be like your dog, your son, your useless wayward son? Omo webiana. Omo na. Philo, why whoever Owerri ere gospel wa? Don't try. If not see unakba. Igbe agiane kwe. Philo. De kwe gele mu we de du ge du do wa gbogele ki. Di ja gbo we kini gospel wa. E gospel wa na mo ko no kwe six. The way go. Umami okpa wo wa va so we ona ma we no ri. Philo we ma. We ro wo do single mother. We I think we ma sali ko no biele no biele no you we. What make you think we ma say ya? We we di ene tesi yebona ne ko yadi. Philo. We na shawo, we ya fi we ma se mona. There to we mo bi we aja we do agbi ko central. Why na ha mi ne ko we? De to mo bo boy we bo. De to mo bo boy we bo. So ore one room. So ko no re one room bo we ti mare. O ko ne ne ko o we ti mare. Because he ma ze no we. We na believe ihe Edimofi Ruwayeke. Ikwo ni ihe ti gwa. Uwa, uwa, uwa wiye. Eye eze gbuwe gbuwe social media na. Even we mweti nyani ka bo wa akokere yo. E kando ni we wa gye ni. Ka bo agye kando ni. Na mi ege to aya gye owe. Na mi ege to we kando gye owe na. Owe na etu na ya gye wa. E na ro re yo. Bota. Oh, when I'm going with six, impregnated six women, you still get mad to talk for life video. Oh, you believe say I tell you we kini babo lawe gbe Philo. Philo to sun wa. Ashawo ne kwemu. You know what? Efilekia. No filekia we UK. No gwale selema. No friend a celeb man at your age. A celeb boy we friend uma dien Philo. Babi na mieri uweri wo agbere lege. Wo se we na gbi uwe wa lege. A celeb boy no friend no Nigeria do do le Facebook we. We ma dien. E de de wa ye gbo keke. E we bu ma gya no, ma gya oku no young, oku no old. We ma dien no wo wa no wo wa na Philo. Nusu, ai we ga mu gboto yi me, e padama, e padama, e padama, e padama, hu de ma ku ya we. Nu papua, ne pa gbo ba gbo. E we ga mu gboto ni me kwa le kia me lele, ya lele, ya lele kia. O si ya gbo we, e wu no we yo na e yo. E ye lo ge ye yo, me na yire do ge. Complete te ya se gbe bata ge, e gba. Philo ni gbe agia, ni gbe mu. A ozon wa ozon, a de ma fi kuta. Ashawo afe no la Facebook. Eke agbigbe agia re, o la Facebook. E bere ra no wa, do no ma ho. Ni no kala ma wa, na e bere a. Ni do gbengbe no a. Post e bere ra. Wa gi aga wa gbon, wa bo magolo bingo le lo wa o no wa. One, they do DNA test. The one wey no do DNA test is not my child. Who cares? Wẹ ba hi, o ma se wẹ ya pio be. Since wẹ wẹ here, abi wo na ma, o ma marry ya. Why you go go the DNA test obi ya? Why you come dey look for DNA test for their hand? The time when you no come on live video, those children no dey eat, they no dey feed. Oni emi ni, oni emi ni, oni emi ni wo mi na mi. Ngwa gba bi ka mi. Awo yi we no wo e, fi no wo. Fi no de yeke. Awo yi we no wo ya. No ye bo abu ne ko ni we six. Mami na mo go yo mu we. E kan kan yeri ma won yo. Wa ino tuta ina do ali ga ta we. E wa o wa gbo nyanya. Wa o wa. Useless mother. Oku no zuwa. Filo no ma ni wa ya si ai. Igbe aga ne kwe mu. Wa salo abi kpogi. We believe go am we mi ha do ale do atalo. Ini ni disgrace ni ni no yeri e no ne. O we na volfwa. Chapter close. Hey, afa small show. Ediekia. Ogi oba lare. Ogi oba noro yoruan lare. Ogi oba fana. Wa gbe o Eddie Murphy. Dere ya sewe. Emi ya ngwe tala live video. Emi na ka enwe ji. Nu ya de yeke. O ye ye dawe. Egusi pepper ye zinyo. Eba ye gwe no ebi aye ban. It has what has been in your blood. But do you know the funniest part? Any rain, bro. Any rain. Nowadays, we don't listen to saga with lies again. You understand? Ekita fi hàn wẹ̀, ekita fi hàn ní sàn yìí. Ọlọ́dẹ ẹ̀ kí jẹ́, ọlọ́dẹ ẹ̀ kọ̀kí. Iye pàdé ọdún máa táyé gún mẹ́mọ́. Iye máa sẹ́wẹ̀. You understand? Bẹ́ẹ̀ni yèjì yèjì, iye kí ọ. Bẹ́ẹ̀ni ta ẹsẹ̀, iye kí iye kó dé ní. Iye kí iye kí ọ dé ní. Uhe ni la iye kí nọ gbẹ. Abiekun ni kamuda e, ye ki ko diri, Eddie Murphy. Kuwe ke ho ho are, iso kekia. You understand? Now, I je kia la wana musungu. When I believe the social media now, kuwe, ki soke. Una la de live video. Ime yo kana e, ime yo kana e, e ye mo ya. La re Eddie Murphy. O we always no get o wa me here. O we ne ya gi no gi no zuwa. Eddie Murphy. You did you for o wa me very soon. We were calling a live video give me. Wo time where a Frank in forgiving spirit. He forgive one. Eddie Murphy. Okay, can we? Igbe rọ ni we ezima we to forgiveness. Iga ise gbe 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 we ai wume be ye ya ye. Okono ga 6 months ya yore. Iye gbe continue we kini stop. Ya be pa lone. Igo bo be dane we don kaka ne. Wa isun aro ile die gede wa isun aro aro ne. Igbe continue. Meno mo ka gbo. This is bolo we bolo uno don. Una ya fwa bam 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 bam. When I will even not feel bam at the gospel mortuary. Eke waro. Ina ye gelo no be rwa. When una ye rwa rwa nena. Eddie Murphy. Ya ye this one awo lo egan. Eke ina stop. Ya this one agbo. Ani agbo e we le tuma. Ya agbo ni agbo. Ni agbo zuo no ku eni. E ma mo. E ma zuo ko na me wo. E ma zuo ko na me wa gbon. O wa na gbon. Because why? E ma zuo ko. Uwe za na mi o. E he ze no. Ise ma zuo ko. But he do mi ma zuo ko wa. Ona ga wo Eddie Murphy. Iso kekia. You understand? Iso ke ni ye. Ne, na wa pie. No tre o se me de. Ati ti ga mu papa de. Ba de da to. De va de da to. Ati ti ga gbete yo yi. O ga gbete ye lu we. Eli Dario, it's my fans. Iyi Soke, it's my top fans. I'm my top fans badge. Va bien de ato, ana agwa wi we. E kana de wi we woto woto. E va bien de ato. Okado kare no akwe. Eddie Murphy tota. Tota. When you are good, but last last, and reality, they all come to reality. Eya go come to pass. But you got tired while we're joking. Share this video, guys. Wa guy video now, wa get, wa guy, you know, as e dey hot. I waste the time. No dull moments. Wa check the Murphy no total down here. Yeah, kwa kalo kele kele. Share this video, bro. Ogun ọba na kosun mu. Ede ne woro wa. Yes. It's piano, piano. Maybe to look at piano, piano. Okay. Eddie. And then we not gbede woro. Or you need woro. But gbede woro, yes, you have to eat in the woro. And you better social media man buy what you Murphy. And you better social media man. Understand? The same me, no way out here. Omozwo, Omozwo, Omozwo. More you will go to social media man for your atrocity you have been doing. Atrocity you. Aye, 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 aye. Egu ma egu edo gwa kan e. Ito wan Douglas no ho ho a. Ma edo gwa kan? No. Egu ma egu kan bi. They too win the case in. Oh, I dey do a chance. This is the person in the same society with you. Ọmọ no we gbara the same society. Osapikan. Asapiko. Etiyan. Ọmọ no we gbara the same society. Una we una amu are police station. Uke ọmọ no dey are court. You pretend as if e wo we. Una pretend that e wo do ekini. Una mutu wa Douglas nko. And it was you. A lawyer they were using was a lawyer. Everything was done by you. And at the end, man, I to tell you, we don't fail on this one. Oh, now we. Oh, God. No, oh, I man, mu no wa yeko wa. Omo dan. No gbera gbije. Ige nogi. Ewo na ye police no ya mu ye nogi. Ije no dera di, ije no do, no demo, ne mo ya te ya, no ke ne mo te ya yo, una ya gba de gbe mu e. At her own age, she become an ex-convict. You turn that woman to become an ex-convict at her own age. We no go do yourself. Oh, we are getting a cook. Ya boss ya ga we ye no ge. What to? We are making that go ya ni ra anymore. Or you do all the phone. The old age, una ya gba de gbe yeri. E no give you fool now. Also, no. No, ya ti ye, wa na ye ti tota. Wa la re kebab. We arrest ye ne, you still go and chop kebab with you. That's the biggest fool. Oh, you made a kebab. After you buy the, you still deny. If you are what the police, you no give. But after said and done, the whole issue exposed. The way police we no give Eddie Murphy. Wa le to. All because of wetin? Deko Dennis Idahosa. No ho. Ina na mo gun. Ina ya gun ba. O pe wo. Wa le kenu wa re do. Ina na mo gun gun gaba yi. Ana ya mo ba o pe wo. No do contest as a governor. Ke de Deko no wan. E Deko no yebo yebo. E Deko no ride in Canada. Ne first time in Canada. E 419. E yahoo yahoo 419 in Canada. Women no boss e Deko man la Canada. No, yes, one rule as in the House of Rep for the past 8 years now. What's the one I visit Canada one day? E wo no ga ya wo ga ye. What's your not let Canada? E di do explain. We to bu we la the live video can roll your two wo to ne. E di ya tell we. Ra tati kolono. Tell me there. Because in nonsense, no, I mean, if you no man bad social media now. Obo wa na mi o. The first person that comment on this live video where Ivieva, where by Ivieva, the record are there. Go and check. Ivieva, Egbuwa, you get to go. What do confess? This was a confession that came out of you. The social media now. What do kawu wijwele? The social media now. The video is still there. Eri here, no who here. Obey family wo yi. Family o tobo no go bazo wa. The real origin of you is Ijaw man. Your father, Eramo Biruwe, is from Ijaw. Eruwe donye Ugobazowa. Because era jọ do agbezobi Ugobazowa. Era di mo fi do gbezobi Ugobazowa. I'm going to narrate your story. The history of your father. How you guys start claiming Benin people. I share video now. I get out of Eddie Murphy. No, down here. Eddie Murphy is not a typical Benin man. The grandfather of the father of Eddie Murphy is from Ijaw. Eddie Murphy father came to Benin, which is Ugobazowa, as a laborer, a yearly laborer. Why am I laborer? A year. I'm a laborer you wa. I'm a laborer you wa. Or every year you pay that laborer. Egbi mu nani era no bi Eddie Murphy ga how. Why the grandfather is in Ijaw. Era Eddie Murphy, obviously, gbejob, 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 gbejob. Eddie Murphy no mo wa. Ugobazowa. I forgot the man's name. Well, Eddie Murphy ga aye. Man, onyangwani. That name years back. But if you sit down, no say as I dey tell this story, so e go dey shock you. Or peradventure you don't even know. So if you don't know, sit down and listen to the history of your biological father. As a year laborer, the way he was doing things, it was nice. The man was a nice man. That's Evan Ibuna like. This man will work from Monday till Friday. Saturday and Sunday is the off day of Eddie Murphy. Or off day, okay? Saturday and Sunday is the off day. But no, many of them dey carry year laborer, I know wetin I dey talk. Saturday and Sunday, that be off. That Saturday and Sunday, so if you get any job wey another person carry give am, you go use am do am, you go collect that money for pocket. Mind you, that man wey dey stay with, dey give am food, morning, afternoon food, and evening food. That was how the man was living. Then before he now met with the mother of Eddie Murphy. Ona the Eddie Murphy as a young girl. Ona so one run say. Ona no run say the woman, the girl. He has one cook, kwe, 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 he could yaso. Play, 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 play. Ona strike. Royal Bianconi Eddie Murphy. That was how that man started living his own life in Ugobazowa. Ona do muwa, ona do do one, that's why I live a life okay with the wife. They started living together. As we talk now, nothing like bride price. Nothing like bride price for Mama Eddie Murphy head. Him papa don't pay Mama bride price. They just live together, have children. Ugbo yaga agbe. Eya Bilawe criminal now. That was how they started having children. Eddie Murphy. When they remezi, Togbe go jiji momu. Okwe vanilla very your pay bride price your vanilla. I play love like in my name. Like me no. Or pay bride price yo. Every woman will you want. You know. Ira mo le mi wiwa. Babo lie me. Ijue no ezuo zuo. Ijue, was your mother not a human trafficker? Eddie Murphy. Ijue ga vie gesi ya webu. Otuege owokan. Is he not a human trafficker? No weko gbegbe no masigidi no sungu de neburuwa. Audio. Audio human trafficker no. Audio. Ne stroke take gbo ave Germany. One of that money, one of you. No, not one confess. When you start confessing, all bunwa mwe, all bunwa mwe, ordinary. Ọbụna wo mere nwa n'aka, nwa na tell nwa ụda ụzọ. Egbe ti radio. Egbe ya sọ aka, uma no di onwu. Wa gwa. Una sọ ate ya ho ho di we. Bi no he patapata, we ye potopoto, we ye poroporo. Una tell the live video. The video is still on here. If you don't now play for you. We still have the video. How you confess. It was a native doctor that motivates you guys to come out and confess. Where you want mo jumbo to. Ya got you. Oh, yeah, but I'm busy. As we speak now. Oh, you popo. Oh, we na gidi. Go and look at audio. On the man, you rule Edo State. Is it the kind of family they want to come and rule Edo State? You know what? Wa sungu dene urowa. Share this video. Make anybody sit down, make come hear. Make come hear story. Vwẹ kani, egbe ma ghi rhan diọn. Egbe ma ghi rhan diọn, I dey ask you question now, Eddie Murphy. Vwẹ ghi kani, egbe ma rhan diọn. That's the question. Ẹ wo hẹ wẹ wa. Ẹ wo hẹ wẹ wa zua. Nọ yẹra ya grow a page. Ya ghe page nọ yẹra grow na. Ivie China, blue film ya ghi mu yọ. A blue film, ẹ ya ghi mu yọ. Una ro yẹra, una ya grow a page. Una yẹra ya grow a page. Una ro yẹra kwẹrẹ kwẹrẹ. Oze ne ra dole we, the matter hen, una tale ya. Una ofe no ro wa, o ka mi no ro we mi ro wa. Wa re wa igbo ku yan. Aye ko ni yo wa. De, do na ma gele wa zuwa. Do ma zuwa re. Obi oku no ho wa. Obi oku, we na tota. Isoke na tota. Ona aro wira. And you still come and say, "Na your sister be this. Na your sister be this. Na your sister be this." What a shameless family. What a shameless and useless family. When you like your life, the social media aro wira. Ta we ri yon jino. Ige ri yon gbe bijo. Ri yon gbe ogbida. You were on this social media. You hear that from a daughter. And you still collide with those women. We might not tell you Yahweh the Murphy here. God's power. When you Yahweh the Murphy, you might not tie. If I allow it, be. Agboya ga be gba o. Mama, you the Murphy, I saw the who here. Yes, we know you now. God's power, I know. Mama, I aje. The Murphy, I saw the who here. God's power. Ka bo awo wo ke the Murphy. All is set, man. All set, yo. All is set, man. Am I on you door? Am I on you door? Why are you in here? I know everything and everything. I know all the cankos, all the king kong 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 kong. I know everything. Mama, ye. Eddie Murphy no zuo, I no more re gboto. Eddie Murphy eti gun o. Eddie Murphy eti gun the house. Eddie Murphy is a slave. When I did na. Isoke mu Eddie Murphy. Eddie Murphy will dey with Isoke for good a year. Anyway. Iyo saze mu Eddie Murphy. He no dey give am kpekus. Meanwhile. But Isoke dey fire down steady, on a steady mode. But Eddie Murphy yan yan ba. Begwe ba pe ma ko Eddie Murphy begwe. Iye si po. Ba ro e ni la de ma pe ba ti mu ale le won ja. Ogioba toga sunwu edene woruwa. Ogioba toga sunwu edene woruwa. Ogioba igbe oga sunwu edene woruwa. Ogioba toga edene. Igbe. Dede oyi na owe. Ogioba toga sunwu edene woruwa. Ogioba toga sunwu edene. Ana gbe ma kwe be gwa. Egwa mo no ba na du. Oye kenekene ma doyo. Oye no yu tete na oge so. Ode odo enwete. Ana pe ma kwe Eddie Murphy. Ana si hu hin le lepa. 'Cause on a wune. Na kana after one bag of cement dem tegwa. Wo ido agu me gwa. When me re goze se mi jana, e ma ye ki oba. E ma ye ki oye ni kao. Odolewo, o si oba. Dana, o yo ba ku. O si oba ku. Udele, Eddie Murphy, there's a big difference between me and you on this Benin cyberspace. E yo pare harawe, na mi e mata we. As odion no we, no ti egbo e. Odion we, we odion. Odion. Okay. We odion. Ofe. Kosu gbe wa. Na ya ti ebo no we ya me bo gbo be gwa. Ero ba igba. Ugu nyi we na ono de yeke. Kate kate tu gine de yeke. O si no mana de bi ya no tra de uvien. Ayi ayi. Wa we good morning ya no go no tu do wi adele. 'Cause no way ya o go fun. Iya ti blame we gbe. What do you expect? Ọmọ rẹ tó yẹ inú ẹ bọ̀ pé ní. What do you expect? Eh? Ọmọ mi na ya ku. Ọmọ ye mu ye ku. Ẹ ye ye rẹ ku. Ẹ bọ mẹ bọ na vẹ egui. Na vẹ ọhọ. Ẹ gbọ́ ba, asɔnba, tɔle le mɔɖe agbɔnɔ ye. Unugba gbɔgbɔ mu ɖe agbɔnɔ, asɔnba le le wɛ ɖe. Ojoro joro nya yɔ ye. Nɔki yɛ ti mu dia wɔna ati dia agbɔn ya. Eddie Murphy ma yɛ kenu efi bɔ yi. Awo kpe ya wotɔ mɛ. Awo te ari ne ayo balɔ. Ɔnyɔ wɛ ni. So kpa tete bi te. Eya ni wɛ gbe gbe. Ma yɛ. Ete, ɔyɛ te bi te. Ete bi te to yi eno. Ari wɛ gbe. But you will not know the implication because uzuwa. Egbe we to zuwa. Etu we to wo. Also, you know, me go with you. Because when we na get go go wa ke wa ke ya na bu ne. E mi no go ma ro wa e wo yi. When we ne we kekere we ma we ma wo we kekere. Ma mi mi ni wa wa rest in peace ni. Oho gbo bi egbe ya ne oyo ne e ya ke ko ne. Ogedi wa ma fine. Be ma de go we na, to we na wo we ra gbo bet we kekere. We ra gbo we ya kun. Oni agbo we ya kun ma. We bia we ra gbo. But you don't know. Ko to mo ye. Ari e go go yo bo mo fi e. Egege. O le ye mi e no. Ra wa no wa no wa. E go go ne. Ari e yo bo ne si so mo fi e. E fi e no. Tu so de bi o. U so yo mo so la we. Ne ma we. Ya go go ya mu kankan. Ko si me ni we. Mo i baba with this man. I just do my drink. I want you. Mane ni dia no. I no supposed to. Ebi agbe. E video no wa guy. Okada okada no. Ya kwa gia gia. Ani Fiona ya Fiona ko negba. I'm going straight to Baba with his night talk show. Where ya gia o beba. Time one the way internet in my mouth since about 4 days now. But today, everything is done perfectly. It's working perfectly now. I watch it, no, stop, no. Everything is okay. Now, where they now? It's all rectified and everything is successfully done. So let us go there. I'm sending another message straight down to Enogie. Join me in Baba with the Smile Talk Show. But I tell Enogie, man. Man, I never did you know. He was a guy. He explain it. He was a guy. He explain my wife. Yeah, correct what mistake I make. Okay, Enogie. Yeah, correct. Man, understand? Man, I filo, filo. Iwe gbe agbe gbe agiane. Iyan la live video. E kini ado imu gbe do ado live video. Have they pretend, pretense. Ya pretend lele. Ama wona go. Ya je ya kwa de kibi ya Facebook. Filo no ya gbe. Filo. Usaka mo ko ga re na ya be obi filo na mi. Esele wi yeju. Sele na ya kwa de kibi ya ka. A small boy, oh, where is Sele? Small boy. Rubbish. Rubbish. If you don't know how, no, nonsense. And ignorance. Are we a sweet mother? Who a sweet mother when I did by court? Sweet mother, sweet mother. Oh, when I did by court. Oh, when it go on, and then now you cannot go where one more well for the do no more. Sweet mother, but born boy mother sweet. Now you sweet pass. Rubbish. Amalawa part 1 and 2. No wa ga mi koni even here. I mean, no, you were away. At his young age, okwe 6 ibiene ne webu. And wa wa obiome webu. Okwe obiome webu no wene. Okwe obiome webu. De no gwe bu wabo. Ede amuna oki je ko yeke. O le ra koni. Go to sweet mother. We wa yo we la bed no awe. We are well no many maye. We are well like bed because we are almost the same. We look alike. No agbe keyo he. Ege fi weri ego, ebi no no sagi no. Ege fi weri ego. Ebi agbo. Dek na shawo, you know, ya end life as shawo na. Wa, you know, ya end it na. Wero wodo, sweet mother, sweet mother wey sweet, uro wodo. Nu we biele mo na mo le si ana de wodo gbasawo. Una ya ke mo na bi mo la yobo. Obo ne bu. But still on still, onyimu we ma we sweet. All the years no gbe yobo. O ma me pe no mu we yowa. Ona o we mu fo na o we mu fo. Use and dump. Both cargo. Use and dump. E we hin. I use you, we drop you, we use am. Passenger. Oh yeah, enter corner, enter corner. Anywhere you stop, enter corner, enter corner. Yeah, we want. Ujele pare Canada. I mean, UK. Sister, no UK, why you dey okay? Agbana, okay, why you dey okay? Even to marry okay, already okay. Why you dey okay? Then I bargain, area get. We say UK, wa go small small boys on Facebook. Era me, call that, call that. Person of you, we no soon we the level one. Feel person of you, we. Una tin era me. Wa go like Frank. If Frank wa ikwe no nya, una ile. You run away. Na ya mu e mi anti ege. Isele, sele baba on the beat. Sele pastor. Nu ya mu. Imo ndo kule picture ilo ya. A picture imo ndo view la ya. You know I know you too well. You knew that I know you too well. I want to knock on someone you or someone you go ya mo. Ma ima yo ni egun wa. Just one reserve. Ke wa. Atu e ko wa ro la wa. Ni ku ina mu. Depression killer. Wa yo ya pe la ko ku. O pe no agolo ya ku you what is there? Greedy woman. Imoto no where we give away no one. Oga go like you pack you go take ni pack moto ni. Oga ni ede. Iba no pack e. Because he was not having a parking space. You knew it. We know everything. We know everything. In and everything. We know everything. So you never gun when you lawa. Hey, gboro woro papa. O se ru gboro we. O ma de mo ro guy. A ge gbe wi. Who you help? Philo, who you help? Make I dey mention your brother's name wey dey suffer for Bongo. Make I mention your family people wey dey suffer for Bongo. Me, I come mention their name because as me, I quiet. Philo, no go put your hand o. Agbo egbe social media now. Mo tama we. You don't agbo le agbo Godspower by. Godspower, you be our years. I want me use your eye power. Come take trap me for Italy. Man, understand? Since you say you be aye, use that aye power. Use am come take trap me for Italy. I go let you know say yeah, no be Benin, no be Nigeria. We law no dey rule. We law no dey active. Try yourself. Godspower, use your aye power now. Try yourself. Show your aye. Me, I really know say you be aye. Show am for Italy. There, I dey Italy there with you. Now, gonna hear aye, gonna woman well. Make we see one go prison for me and you. Anyway, me, every man who you with him, and they can't win away. Now I see for you, you know why? Because you be dirty boy. Agbimu no wa ye we. Igbo wa no wa ye igbo to. Now I run for you sharply. Because you no get sense, you no smart. You no get sense where I. Oh, na brag man, bros. You get where they brag for. Where they use kofra, they threaten. No be person like me. You understand? No be person like me. You get where they use around threaten. Where I will get you really strong man. Show am, show yourself. Show it well. If your woman go fit, come down, drive down, you get car, drive down. If you no fit drive, oh yeah, take flight. I dey Roma. If I dey Roma, if you don't get the idea, just enter flight, come down for Fiumicino. Take train come Termini. From Termini, take train straight down to Palestina. Dey Palestina. I just dey Palestina here. Come, baby. Once you reach here, do video. I dey Palestina, fuck me, they come out. I'll follow you come out. I go follow you come out. And I go see go on my own live video. Make I see your kofra power that day, one on one with me. And you go make sure say we do live video together. We will see how you want be. This your mama so if you not wrong, is you gonna mama less why? Is you gonna no if you guess you go ya be this human traffickers on my hand less why? And the more my drag a larger now because of the more me your boy. The more you no drag her come out. She's a human trafficker, and the more you no drag her come out because the more they chop coded results. Get where this saga go reach, eh? Go turn to police own. I mean, talk am. Your mama name for document, everything, I have everything. Even you, the same thing. You get where go reach just now. Your mama so, yeah, put it like the live video. All through the UK now. All through the Italy. Bontai. Or Segeriba. Just play. When a Godspower mama make her son no fit marry, na very yeye mother. Okay? Imagine the way she was talking. Now see, thank God say another person get that same sense. Another person see wetin me see. For Godspower mama mouth when he was talking. When she was talking. The way me see am, na so this guy see am. When they call Johnny Bizugbe. You know say Bizugbe do video concerning this thing. Who Bizugbe attack? Na this woman. This useless woman. Na him Bizugbe attack. Also, one of them down. We wa ye ke we no wa we no wa salo we, but we are you can no wa salo we. Dan we go to dey give people bie no we Philo. Ashawo ne mu bie no we. Make peace just dey. Make our women get rest of mind. Men wey suppose see woman wey never born marry, e go one vehicle near about twa, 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 twa. Abandon them. They say some na win, some na this one na bad person I get. Well, e cannot wey man. Your car good. Six women born for you, no one you marry. No one you fit cope with. Do you want even dey Germany wey born two for you? You don do DNA test for one. Up till now, that one dey husband house already. But you wey born two for, you no fit marry am for house. He na gele wa o wa sha. He wey my brother, I no lie you, I no go, I no lie you. Yes now. I know say as your man, you no go tell am, you no go fit open up your mouth, say, "Mama, you be fool." I know say you no go fit open mouth tell your mom say, "Mommy, you be idiot." But the truth be say na the truth I just tell you so. Six, no be five o. Eh? Omo, no be five. Oyibo make am six. Oyibo still born for am. E no still stay with Oyibo. Oyibo still born for am, join am. Yeah, it's six. No one be six. No one be six. No one be. At your age, no marry away. They too if you hear you wanna hear, you now misbehave. But you have the Facebook of your born here. Hey, no marry you one. You love that one. Because the way a joy, I don't know how you want to France. Honey, did you go the picture there? No, my next video cannot be picture like that. Only me want to view, but no what we want to know. Only what zuwa. Because why they only what fool? Why you there? I mean, I want that. You know, Gwala. A settlement at Gwala. Our shower ni kuimu. Now, once you want to know how shower for the talk. A settlement at Gwala. Yeah, man, my gas power. Go use any anywhere. Yeah, you know, Gwala. Very, very dull women. Kai. A settlement at Gwala. I just might say, God, have mercy. A lot of our women are in bondage. They are really suffering. Israel, oh God. After she said that word, Israel, who you be like that? She still talk to the woman anyhow. Talk to the woman anyhow. The woman come on, and mommy Tani, imagine like a, and when you mommy Tani, yeah, matter. The mommy Tani, but see, mommy Tani, all of them the truth, you know. That's why you know, you know one. That's to tell your mother is a bloody liar. The joy called in immediately to try to debunk what the mother said. But when I beg you, when I beg you, I never know DNA test. I never worry. Where worry? No worry. Ma, I call there. I mean, I didn't. Ma, worry. Yeah, me where we go just see you. You are a nice one. Oh, where's he? And try just like, oh God. Yeah, you sweet man, you are confused the woman. To see, I don't talk on my video. When anything that make Joy to go back to gospel, Joy just dig a grave. Una go hear am. Ẹ̀wọ̀n pàdé mi jẹ́ náà ní ìta, ọmọ come to truth. Ẹ̀wọ̀n pàdé mi jẹ́ náà ní ìta. Any prophecy I give out on this media always come to pass. And they drink beer, they put, and they celebrate put. When I tell them, I say, Deco can never be governor for Edo State. No, this is not a joke. No, this is not a joke, right? They never start when I talk that prophecy. Deco can never be governor in Edo State. But what do we see? He contest, they say he win. Eddie Murphy dey happy, Enogie dey happy. Still, let's know I was here. I look them. Wetin happen the next 2 days? They cancel am. They do am again. Who win? Monday Okpebholo. Tell the man. Monday Okpebholo. Wey be say no know to speak English for mouth. He say he do borehole. They use, all of them dey use borehole dey campaign. Monday and Asmo dey use borehole dey campaign. Borehole wey dey campaign na Monday Okpebholo no rush. Asmo dey rush. I watch them. The two video. I'll come block the video, man. Oh. You understand? Asmo, you know the campaign. Asmo, you go down. Okay, now I rush. As when Ighodaro borehole was rushing water, Esan people was drinking, praying for Asue Ighodaro. What happened to Monday Okpebholo? Him borehole no rush. Borehole wey say you do, massive borehole wey you do for your constituency when he was a senator. The borehole did not rush. But they collect a huge amount of money for pockets. They go say na governor no good, na president no good. The senator wey dey come out now, they wan come contest now. Una fit ask wetin they do for their constituency wey they were ruling as a senator, House of Rep, House of Representative. Nothing. Go see the one wey they call himself Dennis Idahosa, Idekia. Wey say he wan become deputy now, wey say dey contest. Go see Ovia. Ade River wey say he do, Isara no Bozi. Go Ovia. If you go Ihekovia, the person that did Ihekovia is Lucky Igbinedion. Lucky Igbinedion. Na him maintain that Ovia from Ovia. That's my community. If you go Usen today now, wey Lucky take do Usen, go there. During Lucky, Usen get polytechnic. A lot. Not be everything I want to talk. Lucky Regime, wey they say Lucky so, Lucky so. Lucky try pass all of them. For that Benin. Ovia, Lucky turn Ovia. He turn Ovia road to double lane. But since wey Lucky comot, till today, na still one lane be. Lucky was doing Ovia to be double lane. Double lane. Just the way Oshiomhole do Siluko Road, double lane. Na so Lucky dey do Ovia dey come. Straight down from Ogbese River. After Ogbese, you go Keduse. That one na Yoruba land. The boundary between Benin and Yoruba land na Ogbese. That river. From Ogbese, from Uhen. Uhen dey come. The Martian dey come. They come inside Benin, come reach Express Road. They create those roads, scatter many places just to create that double lane to Okada University. When I ask my brother, wey he say dey come, this Orion bad brother, Dennis Anini, he go, Dennis Anini Idahosa. Wetin you do? Which road you do for Ovia? Make you point to the road wey you do for Ovia. Oko Road. Igwe Oko first, Oko second. Guy. Egbe, I greet you. I greet you, bros. Wàá dúró kí wàá dé broadcast. Ká ní ìwé nìsín. Bẹ́ẹ̀ láti àkọlù rẹ̀. Ní àwọn wàá rí náà. Yàrá speaker o. Where wa? Okay, where Krista? Where wa? Italy, abi? Okay. What's the side of the Okay, okay. Okay, clear. Even Orimoru now is, even Orimoru now, so you know, ya money, luxurious bus. Aka osana mi agbon mi wa hin. Nigga is a piece, is a asa. Oh, baba. Emuta. Okay. Okay, okay, okay. Okay. Then we are pari no okay. Okay. Okay, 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 no wahala. I greet you, one love. Ciao, ciao. All right. Ezekiel, Marima. This why now. Ka, di ka go, o we go ne ge. E no get no money wey I say. Iya go ne go ne. I will come back again for you, Eddie Murphy. Even I know I'm boy. Anyway, you know, e no get, best platform, okay. I'm going to baba with this my talk show. Show me the life. I greet you all, but that's the water right there. No, bye bye for now. Don't play. Hey, you boy.